La Ah, maldición del Pongámoslo en marcha. sexo. Siento un vértigo en la cola. ¡Ay, qué bueno! ¡Nos robamos un jet! ¡Ah, verdad que eso estábamos haciendo! Ya se me había olvidado de eso. ¡Qué estúpido! ¡Nos robamos un jet, po, weón! Ni les costó, solo lo ve. ¡Oh, ahí está! No, Está claro, listo. es como llegar. ¡Ah, mira, dejaron las llaves puestas! Sí. Aquí central, hemos localizado el portaaviones. El portaaviones cuenta con armamento antiaéreo.